Noba uSamson kodwa ngokaThixo lo mntu. Awu madoda, yathi le nto izinto sezingayihambeli kakuhle, sezingayihambeli kakuhle le nto. Yathi Nkosi, ndisondela kuwe, ndisondela kuwe, sindiswa boni, ndisondela kuwe. Ekwelesithathu uThixo wabachetywa. Ungalili kakhulu mchetywa, buya licango mani, buya licango mchetywa, buya licango. Uthi ndilapha ngoba undibizile. Wenza loo nto uYosefu akuziva izabatha zokuchetywa, wafuna indawo yokuthandaza nendawo yokulilela, ngoba banjalo abachetywa. Ewethu, ungabonisi abachebi bakho uba uyaqaqanjelwa, ungabonisi abachebi bakho uba uyaqaqanjelwa. Funa indawo yokuthandaza, uxele kuThixo uba bandichebile nanamhlanje, nayizolo bebendichebile, nanamhlanje bandichebile.